Omukitambo kya misa ekyayebembera Father Bala Pasara we yasha abazaire ko abaana baba hari mukama omukeera kakasigarayo. We pray for P.7 candidates. The good Lord may bless them abundantly in their efforts, in their hard work. We also pray for them. The good Lord may grant them courage and strength in the time of their examination. Na wanyuma abeja bahebwe ha Ruhanga. In order to write their exams well, in order to be successful in their academics. Abeji n'abashomesa batugambira ko betebekanisiza ebigyezo ebi. Okwetebekanisiza akuba abashomesa bitu batushomise kandi batushomise nimpamya ngo tubikwasire kandi nsima Ruhanga kubera izo dedication masi twakufuna omugisha tubase kurebeka ngo twazo omu bigyezo bitu tubase kubikora je sima abashomesa bitu basize kutebekanisa je muri byona nkishomero abashomesa abana batebekanisiza baza gukora ibigyezo byabo tubahire paka gero kumara subjects zona twetebekanisize. Omugandi omushomo guvira har generation suite saho muri Mbarara guvire gwebembirwa ba Loven Media Consultants. Tugire buza korera munonga twareba ahona nabandi yade internet ekija hizo koresa Facebook hizo koresa Twitter hizo koresa websites konka nabo hizera mu kisibu cy'abafere wingi ba member bitu tubeshira kubashyikira tukurabira aha radio tukurabira aha TV omwamwe numureba tubashyikira message na nubundi omushanga abandi bafunira aha Facebook. Abetabiro omushomogu basimbire ntekatekeje emyanya y'abantu ba clients bitu bakuturamo emyanya emwe eri mu byaro munonga hariyo internet so wamugira ngo aze kutunga obuhereza bwa digital umwe narimwa kutunga abo kugira ngo kayine internet services. Aha wa TV West Hensuza Nchasima na Good Fatuma.